Helo, fe enw i yw PC ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion. Fel rydych chi'n gwybod, fy swydd i yw helpu plant a phobl ifanc i garw'n ddiogel. Felly heddiw hoffwn rannu 4 pwynt pwysig gyda chi ar gyfer cadw'n ddiogel ar-lein. Yn gyntaf, cofiwch pan fyddwch chi'n ysgrifennu neu'n postio rhywbeth ar-lein. Mae'n bwysig meddwl sut y gallwch wneud i bobl eraill dimlo. Gall rhywbeth sydd efallai'n ddoniol i chi neu plentyn arall yn drist neu'n upset. Mae bod yn garedig ar-lein yn bwysig, a defnyddiwch eiriau ac ymadroddion bositif bob amser. Yn ail, wrth rannu llun neu fideo ar-lein, rydych chi'n colli rheolaeth ohono am byth. Ymeddyliwch yn ofalus am yr hyn rydych chi'n ei rannu, a gofynnwch eich hunan os byddech chi'n teimlo embares, os byddai'ch teulu neu eich athro'n gweld eich llun. Yw eich llun yn eich dangos chi mewn ffordd ynygyddol? Yw eich llun yn dangos unrhyw rhan o'ch corff a fyddai fel arfer wedi ei orchuddio gan eich gwisg nofio? Os byddech chi'n rhoi ateb cadarnhaol i unrhyw un o'r cwestiynau hyn, dylwch ddyreu'r llun o'ch dyfais digidol. Yn drydydd, dylech ond derbyn cais ffrind gan bobl rydych chi'n ei hadnabod oddi ar-lein yn y byd go iawn. Os ydych chi byth yn teimlo'n ansicr, dylech bob amser ofyn i oedolyn rydych chi'n ymddiried yn. Yn olaf, os ydych chi'n poeni neu wedi eich upsetio gan unrhyw beth rydych chi'n ei weld ar-lein, siaradwch amdano gydag oedolyn rydych chi'n ymddiried yn, fel eich rhiant, gofalwr neu athro. Mae hyn yn bwysig iawn. Byddwch chi'n teimlo cymaint yn well ar ôl gwneud hyn. A gallwch hefyd cysylltu gyda Childline neu meic os oes angen rhywun arall arnoch i siarad gyda nhw. Peidiwch angofio ein bod ni fel yr heddlu yma i'ch helpu hefyd, ac os bydd unrhyw beth yn mynd o'i le, gallwch ffonio 111 neu 999 mewn argyfwng. Cadwch yn ddiogel ac fe welwn i chi cyn hir. Diolch yn fawr.